Kuat hnih Timote bung 1. Kuat hnih Timote hnenih Paul cakuat pahnihnak. Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak ruangih in tiam ciami nunnak thu phuang dingah Pathian lungkimnak in Khrih Jesuh ih tirhthlah keimah Paul in ka duhdawtmi ka fapa Timote na hnenah ca ka lo kuat. Pathian kan Pa le Khrih Jesuh kan Bawipa in ngilneihnak, zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Lungawi thu le thazaang peknak. Ka pu le ka pa ih an rak rianmi le thinlung thiangte ih ka rian vemi Pathian hnenah lungawi thu ka sim. A sun a zan ih ka thlacamnak ih nangmah ka lo theih tinte in Pathian hnenah lungawi thu ka sim a si. Na mitthli a tlak kha ka cing ringring ih ka lungawinak tlamtling dingin lo tong thei ningla ti ka duh zet. Zumnak fel na neihmi kha ka cing ringring. Cuih zumnak cu na pi Lois le na nu Eunice in an rak neihmi zumnak a si. Atu khalah cuih zumnak cu na nei lai a si, tiin ka zum. Curuangah na lu par ih kutsuannak ka tuah lai ih Pathian ih a lo pekmi laksawng kha nung ringring dingin kilkhawi aw, tiah ka lo theihternak a si. Ziangahtile Pathian ih in pekmi Thlarau in ṭihhrutmi ah in tuah lo. Cahnak huham, duhdawtnak le mah le mah uk awk theinak in in khahter sawn a si. Kan Bawipa ih thu cu mi sim dingah na ningzak hlah. Khrih hrangih thawng a tlami keimah ih hrang khalah na ningzak hlah. Pathian ih thazaang a lo pek vekin Thuthang ṭha hrangah zonzaihnak tuar ngam sawn aw. Pathian in amah ih minung si dingah in ko ih in rundam suak zo. Cuti ih in rundam suaknak cu kanmah tuah theimi kan neih ruangah a si lo. A zaangfahnak le tumtahnak a neihmi ruangah a si sawn. Hi a zaangfahnak cu Khrih Jesuh hmangin caan hramthok hlan ihsin in rak pek zo. Asinain in runtu kan Bawipa Khrih Jesuh a ratnak sungin atu ah kan hnenah a langter a si. Thihnak ih hmual cu a cemter ih Thuthang ṭha sungin kumkhua nunnak a langter zo. Pathian in Thuthang ṭha phuang dingah tirhthlah le zirhtu ah i hril zo. Hi bangtuk ih ka tuarnak cu cuti ih in hrilnak ruangah a si. Sikhalsehla ka rinsan ngahmi hi zo a si ti ka theih ruangah hnangam lunghmuinak ka nei. Curuangah a kut sung ih ka kiltermi thil cu cuih ni a thlen tiangin him tein amah in a kilkhawi ding tiah fiang tein ka thei. Ka lo zirh ciami thudik cu hnget zetin kai ṭha awla na thlun ding le na zohṭhim dingah re ṭha aw. Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak ruangih kan ta a simi zumnak le duhdawtnak sungah um ringring aw. Kan sungih a nungmi Thlarau Thianghlim ih cahnak in na hnenih a lo pekmi thil ṭha pawl cu kil ṭha aw. Asia peng sungih a ummi hmuahhmuah in in dungtun ih in tlansan ṭheh zo ti cu na thei. Cuih sungah Phygelus le Hermogenes khal an tel. Asinain Onesiforus cun vei tampi ka thin i nuamter ruangah Bawipa in a zaangfahnak cu a innsang sungah thlengter hram seh. Thawng sungah ka um nain i zahpi lo ih Rom khua a ra thlen ve tein i hmusuak hlan lo i hawl ciamco. Khi ni ah Bawipa in zaangfahnak pe hram seh. Cule Efesa khua ah ziangtluk in ka hrangah hna a ṭuan ti khal fiang tein na theihmi a si.